Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Tov mienh muoz muangx siang-maengc, meih zuqc buangh jiex naanc zingh nyei fai? Butv baeng buov in yaac zuqc mienh hoic, zuqc mienh zouv doqc, jomc kouv ndortv naanc taux ndoqv. Haiz maaih maaih lamh hnamv dorngc, kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maaih mienh buonc. Yie cuotv haaix seix daaih maaih maaih haaix dauh hnamv, hnamv taux yie ganh nyei maengc, hnangv gaax maaih maaih ganh nyei lungh ndiev, ndongc haaix nzauh maaih maaih mienh korv-lienh, hnamv taux oix daic yaac maaih maaih duqv jiex dangh. Se gorngv haaix dauh muoz-doic haiz ganh nyei maengc maiv maaih lamh hnamv, yie maaih kuv fienx oix taan mbuox meih, meih gunv liouh hnyouv zimh muangx naaiv deix fienx mingh. Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mienh, cingx zorc nduqc dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, ziouc maaih zuqc mienh, mv baac duqv yietc liuz maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv kuv fienx haih tengx meih hiuv duqv, Ziouv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic meih. Se gorngv meih sienx, ziouc duqv njien-youh siang-maengc. Mienh muoz-doic aac, meih longx nyei saah? Mv hitv meih zoux deix haaix nyungc gong? Oix mbenc jienv mingh zoux gong fai zoux gong nzuonx daaih aqv? Se gorngv mbenc jienv mingh zoux gong, tov Tin-Hungh dorh meih nyei jauv. Se gorngv nzuonx daaih hitv kuonx aqv, yaac laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Yie mbuo ganh yaac se daaih yietc zungv longx nyei mienh muoz-doic jiu-baang doic, laengz zingh haic Tin-Hungh nyei en bun mbuo. Mienh muoz-doic aac, mbuo laengz zingh haic Fu'jiem fin-saeng gorngv nyei waac caux Loz Fuqv baaux nyei nzung. Ninh mbuo nyei waac se bun mbuo lungh ndiev dauh dauh mienh, mv baac lengc jeiv nyei bun taux maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz. Mbuo yiem naaiv seix zaangc maiv gunv sienx nyei mienh fai maiv gaengh sienx nyei mienh, mbuo yietc zungv buangh kouv nyei jauv, buangh ndortv naanc nyei jauv nyei. Mv baac Ging-Sou laengz jienv waac bun sienx nyei mienh nor, buangh kouv buangh nzauh nyei jauv yaac maaih lamh hnamv dorngx. Maaih dorngx kaux Ziouv Yesu, maaih dorngx bangc Ziouv Yesu. Mbuo tov Ziouv Yesu, mbuo tov Tin-Hungh, ninh ziouc haih tengx mbuo. Mv baac oix mbuox taux maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz-doic, nziex meih mbuo yaac maaih deix hnangv yie zinh ndaangc maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc nor, Mbuo ndongc haaix nzauh, ndongc haaix kouv, ndongc haaix ndortv naanc, mbuo yaac gamh nziex maiv tov mienv tengx mbuo. Weic zuqc mienv nor, mbuo tov liuz mv zeiz naaic baeqc baeqc sung. Mbuo tov liuz mienv nor, mbuo yaac qiemx jienv mienv nyei zaeqv. Se gorngv taux ziangh hoc mbuo maiv lorz duqv daaih jaauv mienv nyei zaeqv nor, mienv ziouc daaih hoic mbuo aqv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh za'gengh longx haic, Tin-Hungh za'gengh hnyouv ndaauv haic. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh daaih nor, haaix zanc mbuo qiemx Tin-Hungh tengx mbuo, dongh wuov norm ziangh hoc mbuo ziouc tov ninh aqv. Tin-Hungh yaac a'hneiv muangx mbuo nyei daux gaux waac, a'hneiv tengx mbuo, maiv funx mbuo tov ninh nyei jauv benx zaeqv. Maiv gunv mbuo yiem wuov coux fai mbuo yaac haih daux gaux tov ninh. Mbuo yangh jienv jauv mbuo yaac haih daux gaux tov ninh. Mbuo bieqc jienv cie mbuo yaac haih daux gaux tov ninh. Mbuo yiem haaix norm dorngx mbuo yaac daux gaux tov Tin-Hungh tengx mbuo duqv nyei. Mbuo jaa daux gaux tov Tin-Hungh tengx mbuo, Tin-Hungh jaa a'hneiv mbuo hnangv. Tin-Hungh maiv funx haaix nyungc zaeqv bun mbuo. M'daaih hnangv mbuo nyei dorn mbuo nyei sieqv nor, se gorngv mbuo nyei dorn mbuo nyei sieqv hnamv mbuo nor, ninh mbuo zanc-zanc oix caux mbuo gorngv waac, oix caux mbuo jiu tong. Mbuo yaac za'gengh a'hneiv haic ninh mbuo caux mbuo jiu tong. Mbuo yaac a'hneiv hnamv ninh mbuo caux ninh mbuo jiu tong fih hnangv nyei. Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh korv-lienh mbuo, Tin-Hungh hnyouv longx, Tin-Hungh hnyouv ndaauv bun mbuo nyei eix leiz se dongh naaiv aqv. Mv baac se gorngv mbuo buangh nzauh buangh kouv maiv maaih dorngx mangc, haaix dauh yaac mv hiuv mbuo yaac maiv haih tengx mbuo. Mienh muoz-doic aac, oix mbuox mbuo gorngv, hnangv Fu'jiem fin-saeng gorngv nyei waac caux hnangv Loz Fuqv baaux nyei nzung gorngv nor, se gorngv haaix dauh mienh muoz nyei maengc buangh kouv naanc nor, meih ziouc daaih lorz Ziouv Yesu. Ziouv Yesu ziouc oix bun njien-youh nyei siang-maengc meih. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Ziouv Yesu zoux 27 caux 28 nzunc mbuoqc horngh nyei sic. 27 nzunc se Ziouv Yesu yiem Mbetc^sai^ndaa Wuom-Domh Hlen zorc m'zing maengh nyei mienh longx. 28 nzunc se Ziouv Yesu zunc mienv yiem wuov dauh dorn nyei sin cuotv. Hnangv naaiv aengx tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo juangc jienv tov fin-saeng dorh mbuo doqc. Naaiv se yiem Maako 8 zaang 22 taux 26 yiemc, aengx yiem Maako 9 zaang 14 taux 29 yiemc. Maako 8 zaang 22 taux 26, aengx yiem 9 zaang 14 taux 29 yiemc. Hnangv naaiv aengx tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo aengx tov fin-saeng dorh mbuo doqc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Yesu mbuo daaih taux Mbetc^sai^ndaa Laangz. Maaih deix mienh ken dauh m'zing maengh nyei mienh daaih lorz Yesu, tov Yesu maan ninh. Yesu ken jienv wuov dauh m'zing maengh nyei mienh cuotv ga'nyiec ziqc laangz, ziouc tuiv wuom nzuih zaah jienv ninh nyei m'zing, yaac longc buoz maan jienv naaic ninh, Meih mangc duqv buatc deix haaix nyungc fai? Wuov dauh mienh cau hmien daaih mangc yaac gorngv, Yie buatc mienh mv baac buatc ninh mbuo hnangv ndiangx nor, yangh mingh yangh daaih. Yesu aengx maan nzunc ninh nyei m'zing, ninh ziouc qaqv mangc. Naaiv nzunc ziouc mangc duqv buatc aqv. Haaix nyungc yaac buatc duqv zien. Yesu heuc ninh nzuonx biauv aengx hatc ninh, Maiv dungx aengx bieqc laangz aqv oc. Yesu mbuo aengx nzuonx taux wuov deix sai-gorx mbuo wuov, buatc mienh camv haic weih gormx ninh mbuo. Aengx maaih deix njaaux leiz nyei fin-saeng yiem wuov caux ninh mbuo nzaeng. Zuangx mienh yietv buatc Yesu, ninh mbuo gengh mbuoqc horngh haic yaac tiux jienv mingh zipv. Yesu naaic ninh nyei sai-gorx, Meih mbuo caux ninh mbuo nzaeng haaix nyungc? Yiem zuangx mienh gu'nyuoz maaih laanh mienh dau, Fin-Saeng aac, yie dorh yie nyei dorn daaih lorz meih, weic zuqc maaih dauh hieh guaiv mienv muoqv ninh maiv haih gorngv waac. Maiv gunv yiem haaix mienv yaac muoqv ninh, zorqv ninh zong njiec ndau, maaih wuom nzuih mbiauz cuotv. Ninh yaac ngaatc jienv nyaah ciou ngaengc nzengc. Yie tov meih nyei sai-gorx zunc mienv cuotv, mv baac ninh mbuo maiv haih zunc maiv cuotv. Yesu mbuox ninh mbuo, Meih mbuo naaiv doic mienh aah! Meih mbuo za'gengh maiv sienx? Yie oix zuqc caux meih mbuo yiem ndongc haaix lauh? Yie oix zuqc nyienz meih mbuo taux haaix zanc? Dorh wuov dauh dorn daaih yie naaiv maah! Ninh mbuo ziouc dorh wuov dauh dorn daaih. Mienv yietv buatc Yesu, ziouc liemh zeih muoqv wuov dauh dorn ciou king njiec ndau mingh, njangx tin njangx deic nyei, yaac cuotv wuom nzuih mbiauz. Yesu naaic wuov dauh dorn nyei die, Ninh hnangv naaiv nor benx daaih ndongc haaix lauh? Wuov dauh die dau, yiem faix nyei ziangh hoc benx daaih aqv. Ziex nzunc wuov dauh hieh guaiv mienv muoqv ninh king bieqc douz-nzauc fai ndortv wuom, oix bun ninh daic. Se gorngv fin-saeng haih nor, tov korv-lienh yie mbuo, tengx yie mbuo maah! Yesu gorngv, Meih naaic, se gorngv meih haih, da'faanh haaix dauh sienx, ninh nyungc-nyungc zoux duqv nyei. Wuov dauh dorn nyei die liemh zeih heuc jienv gorngv, Yie sienx nyei, mv baac dongh yie sienx maiv taux nyei, tov meih tengx yie haih sienx. Yesu buatc zuangx mienh mbengx jienv daaih fatv haic, ziouc hatc wuov dauh hieh guaiv mienv. Ninh gorngv, Meih naaic dauh m'normh ndung, ga'naaiv-hngongx mienv aah! Yie hatc meih cuotv naaiv dauh dorn daaih, yietc liuz maiv dungx muoqv ninh aqv. Mienv waix-waix nyei heuc, aengx muoqv wuov dauh dorn ciou kouv haic, ziang naaic cuotv mi'aqv. Buatc wuov dauh dorn hnangv janx-daic nor, mienh camv ziouc gorngv, Ninh daic mi'aqv loh! Mv baac Yesu nanv jienv ninh nyei buoz, ken jiez sin daaih, ninh ziouc souv jienv aqv. Nqa'haav Yesu bieqc biauv, sai-gorx mbuo bingx jienv naaic ninh, Yie mbuo weic haaix diuc zunc wuov dauh mienv maiv cuotv? Yesu dau, Oix zuqc daux gaux cingx daaih haih zunc duqv naaiv nyungc mienv cuotv. Maiv maaih ganh nyungc za'eix aqv. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh sienx nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haih, mv baac sienx wuov dauh ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Tov bun bou maaih sienx fim ziouc haih mangc duqv buatc. Maiv gunv maaih ziex nyungc gamh nziex nyei sic weih gormx mbuo. E^le^saa gorngv mbuo, bou maiv dungx gamh nziex. Tin-Hungh nyei baengc gauh camv win-wangv nyei yietc zungv baengc. Tov Ziouv bun bou maaih sienx fim haih mangc duqv buatc. Ziouv aac, yie gengh oix maaih sienx fim gan longx meih. Yie gengh oix ziangh weic meih, yie nyei Tin-Hungh. Yie gueic njiec tov bun yie fingx daaih ziex duqv meih. Ziouv bun bou nyei m'zing nqoi haih mangc duqv buatc. Tin-Hungh taaih ninh baengc camv daaih gouv jienv ninh mbuo. Ninh ziouc maiv gamh nziex hiuv Tin-Hungh goux longx. Tov Ziouv bun yie mangc duqv buatc hnangv wuov dauh bou. Mienh muoz-doic aac, mbuo jangx jienv, mbuo bungx hnyouv sienx wuonv Ziouv Yesu, mbuo yaac bungx laangc kaux wuonv Tin-Hungh nyei jauv za'gengh jienv haic. Maiv gunv mbuo buangh longx fai buangh ciouv, maiv gunv mbuo buangh njien-youh fai buangh ndortv naanc, mbuo ndongc haaix yaac oix zuqc kaux wuonv Ziouv Yesu maiv mbungh mbienv. Mbuo ndongc haaix yaac oix zuqc kaux wuonv Tin-Hungh maiv tuix bouc. Maiv gunv nangh fai daic, mbuo yaac sienx dingc Ziouv Yesu nyei jauv za'gengh jienv haic. Ziouv Yesu zoux nyei mbuoqc horngh sic maaih camv nyei. Ei wuov deix baengc mienh fai ei qiemx zuqc Ziouv Yesu tengx ninh mbuo wuov deix, ninh mbuo maaih sienx fim, ninh mbuo ziouc duqv Ziouv Yesu tengx ninh mbuo zorc longx ninh mbuo nyei baengc. M'daaih hnangv Ziouv Yesu zoux naaiv 27 nzunc mbuoqc horngh nyei sic zorc naaiv dauh m'zing maengh nyei mienh longx daaih nor. Ging-Sou gorngv mienh ken wuov dauh m'zing maengh nyei mienh daaih taux Mbetc^sai^ndaa Laangz lorz Ziouv Yesu tengx ninh zorc. Mbetc^sai^ndaa Laangz se yiem Gaa^li^li Koiv nyei baqv bung maengx, leih Gaa^li^li Koiv maiv go. Wuov dauh m'zing maengh mienh duqv taux Ziouv Yesu nyei ga'hlen. Ging-Sou yaac maiv gorngv muonc, mv baac Ging-Sou gorngv Ziouv Yesu ken jienv wuov dauh m'zing maengh nyei mienh cuotv ziqc laangz mingh. Ziouv Yesu ziouc zorqv ninh nyei wuom-nzuih naetv jienv wuov dauh nyei m'zing, naaic gaax wuov dauh mangc duqv buatc nyei fai. Wuov dauh gorngv buatc deix dongh linh hnangv ndiangx nor jiex mingh jiex daaih nyei. Ziouv Yesu aengx maan nzunc ninh nyei m'zing liuz, wuov nzunc wuov dauh m'zing maengh mienh nyei m'zing ziouc longx nzengc, hnangv mienh longx mienh nyei m'zing nor aqv. Ziouv Yesu maiv gorngv haaix nyungc camv mbuox ninh, mv baac kungx mbuox ninh gorngv, Meih maiv dungx bieqc laangz aqv oc. Mienh muoz-doic aac, meih hnamv daaih Ziouv Yesu zoux haaix nyungc ken wuov dauh m'zing maengh nyei mienh cuotv ga'nyiec ziqc mungv mingh zorc ninh nyei m'zing? Zorc liuz wuov dauh nyei m'zing, Ziouv Yesu yaac mbuox wuov dauh mienh maiv dungx bieqc laangz aqv. Naaiv deix yaac fih hnangv nyei, Ging-Sou maiv gorngv muonc. Mv baac mbuo hnamv daaih Ziouv Yesu ken wuov dauh mienh cuotv ga'nyiec ziqc laangz mingh tengx ninh zorc ninh nyei m'zing, se weic zuqc Ziouv Yesu maiv gaengh oix bun mienh camv hiuv duqv ninh zoux naaic deix gong. Weic zuqc mienh camv yietv hiuv duqv nor, ninh mbuo nyei waac sing mingh taux Yiutai Mienh nyei sai mienh wuov. Wuov deix sai mienh caux jienv ninh mbuo nyei domh sai mienh ziouc oix lorz sic daaih nyauv Ziouv Yesu. Se maiv zeiz Ziouv Yesu gamh nziex naaic deix jauv. Mv baac se gorngv Yiutai Mienh nyauv jienv Ziouv Yesu nor, dongh Ziouv Yesu mbenc zoux nyei gong ziouc maiv haih zoux jienv mingh. Mbuo hnamv daaih Ziouv Yesu aengx donv wuov dauh mienh mbuox ninh maiv dungx bieqc laangz aqv. Naaiv yaac fih hnangv nyei, weic zuqc Ziouv Yesu oix zoux jienv ninh nyei gong mingh, weic zuqc Ziouv Yesu mbenc daaih nyei ziangh hoc maiv gaengh taux. Mienh muoz-doic aac, Ziouv Yesu zorc naaiv dauh m'zing maengh nyei mienh njaaux duqv haaix nyungc mbuo? Naaiv yaac njaaux taux i nyungc jauv mbuo. Da'yietv nyungc se, mbuo yaac oix zuqc zuotc dongh dorh wuov dauh m'zing maengh nyei mienh mingh lorz Ziouv Yesu wuov dauh mienh zoux nyei gong. Meih caux yie nor, mbuo hiuv duqv dingc gorngv mbuo maiv haih njoux mienh nyei lingh wuonh. Mv baac mbuo haih dorh mienh mingh lorz Ziouv Yesu, se dongh mbuo taan Ziouv Yesu hnamv ninh mbuo, taan Ziouv Yesu nyei kuv fienx bun ninh mbuo muangx wuov aqv. Maaih deix nziex mbuo ganh haiz maiv mbienc taan Ziouv Yesu nyei kuv fienx bun ganh dauh muangx. Hnangv naaiv mbuo ziouc haih dorh ganh dauh haih kuv fienx nyei jauv mingh taan bun ninh muangx. Mv fai dorh ninh mingh buangh dongh wuov mbuo nyei doic dongh haih kuv fienx longx nyei, mv fai mbuo nyei fin-saeng, ninh mbuo ziouc haih taan kuv fienx bun ninh muangx. Naaiv se mbuo dorh mienh mingh lorz Ziouv Yesu wuov aqv. Da'nyeic nyungc se mbuo zuotc wuov dauh m'zing maengh nyei mienh muangx waac. Mienh dorh ninh mingh buangh Ziouv Yesu, tov Ziouv Yesu tengx ninh. Ninh muangx waac nyei, bun mienh ken jienv ninh mingh aqv. Mingh taux buangh Ziouv Yesu, Ziouv Yesu dorh jienv ninh cuotv ga'nyiec ziqc laangz. Ninh maiv ngopv, ninh maiv hemx. Ninh muangx Ziouv Yesu nyei waac, ei jienv Ziouv Yesu nyei waac zoux aqv. Ninh muangx Ziouv Yesu nyei waac, ninh ei jienv Ziouv Yesu nyei waac zoux, ninh nyei m'zing maengh mingh ziouc duqv zorc longx daaih. Mbuo nyei m'zing nziex njang nyei. Mbuo nyei m'zing nziex maiv maengh, mangc duqv buatc nyungc-nyungc longx nyei. Mv baac se gorngv mbuo hnyouv ngaengc, mienh dorh mbuo mingh lorz Ziouv Yesu, mbuo yaac maiv mingh. Se gorngv mbuo m'normh hoz, mienh dorh Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo, mbuo yaac maiv muangx nor, mbuo nyei lingh wuonh daaih benx m'zing maengh nyei mienh mi'aqv. Mienh dorh mbuo mingh lorz Ziouv Yesu, oix duqv Ziouv Yesu tengx mbuo zorc, mbuo yaac ngaengc jienv maiv mingh. Ziouv Yesu nyei waac yangh Ging-Sou wuov daaih kuinx mbuo, njaaux mbuo, mv baac mbuo maiv muangx Ziouv Yesu nyei waac, maiv ei jienv zoux nor, mbuo nyei lingh wuonh m'zing maengh mingh yaac maiv noic duqv Ziouv Yesu tengx mbuo zorc aqv. Se laaix mbuo ganh nyei hnyouv ngaengc, laaix mbuo ganh nyei m'normh hoz, mbuo ziouc maiv duqv Ziouv Yesu tengx mbuo zorc. Se laaix mbuo ganh maiv muangx Ziouv Yesu nyei waac, Ziouv Yesu oix tengx mbuo, mv baac mbuo maiv bun Ziouv Yesu tengx mbuo zorc. Jangx jienv oc. Ziouv Yesu nyei waac m'daaih dongh mbuo nyei Ging-Sou naaiv, mbuo hnoi-hnoi duqv doqc jienv, mbuo hnoi-hnoi duqv haiz jienv yiem. Naaiv se Ziouv Yesu hnoi-hnoi kuinx mbuo, hnoi-hnoi oix zorc jienv mbuo yiem. Hnangv naaiv tengx mbuo jangx jienv laanh kuinx laanh, mbuo hnoi-hnoi lomh nzoih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, bun Ging-Sou nyei waac fai zunh doz nyei waac daaih zorc mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo nyei lingh wuonh ziouc haih wangc siangx nyei nitv jienv Tin-Hungh mingh. Sienx fim maaih lamh hnamv, hnamv nyei jauv, mbuo hiuv hnamv nyei jauv maaih haaix zeiz, maaih haaix nyungc haih beiv duqv, weic zuqc zien hnamv se yietc liuz yiem. Ging-Sou gorngv mienh camv nyei daaih lorz Ziouv Yesu, huing gormx nzengc Ziouv Yesu nyei sin-hlen. Wuov dauh mienh yaac dorh jienv ninh nyei dorn, dongh zuqc mienv muoqv wuov dauh, daaih lorz Ziouv Yesu, tov Ziouv Yesu tengx ninh zorc. Ninh ziouc mbuox Ziouv Yesu gorngv, Se gorngv meih haih nor, tov meih tengx yie nyei dorn zorc longx ninh nyei baengc maah! Ziouv Yesu ziouc haiz wuov dauh dorn nyei die naaic nyei waac. Wuov dauh dorn nyei die nyei sienx fim maiv gaux. Ninh maiv zeiz hnangv ganh dauh wuov gorngv, Ziouv aac, meih haih nyei. Mv baac ninh gorngv mbuox Ziouv Yesu, Se gorngv meih haih nor, tov meih tengx. Mienh muoz-doic aac, mbuo nyei waac se dongh naaiv aqv. Se gorngv mbuo haaix zanc gorngv taux, Se gorngv meih haih fai, Se gorngv meih hiuv fai, da'faanh haiz se gorngv naaiv joux waac nor, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv mbuo maiv hiuv dingc, mbuo maiv sienx dingc, mbuo maiv hiuv duqv haih fai maiv haih. Naaiv joux waac se maaih deix mbuo haih naaic duqv mbuo ganh nyei nza'hmien. Maaih deix mbuo haih dorh daaih naaic mbuo nyei jiu-baang doic, naaic mbuo nyei a'nziaauc doic duqv nyei. Mv baac mbuo naaic Ziouv Yesu za'gengh maiv puix aqv, za'gengh maiv horpc aqv. Se gorngv mbuo haaix zanc daux gaux fai mbuo zoux haaix nyungc, mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo fai, mbuo longc naaiv joux waac se gorngv, naaiv bun mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo maiv hiuv dingc gorngv Ziouv Yesu haih zoux fai maiv haih. Mbuo maiv hiuv duqv Ziouv Yesu maaih domh qaqv maaih domh hatc maaz zoux fai maiv haih. Mbuo daux gaux yaac zeiz, mbuo caux mienh gorngv waac yaac zeiz, mbuo caux jienv jiu-baang doic juangc jienv daux gaux, fai caux mbuo nyei a'nziaauc doic daux gaux, mbuo ziouc longc naaiv joux waac, Ziouv aac, se gorngv meih haih nyei nor, tov meih tengx yie mbuo. Mbuo nyei a'nziaauc doic haiz naaiv joux waac, ninh mbuo ziouc hiuv duqv gorngv mbuo maiv maaih sienx fim, mbuo maiv sienx Tin-Hungh maaih qaqv maaih lingc haih tengx duqv mbuo. Mv baac se gorngv mbuo gorngv, Ziouv aac, se gorngv meih nyei za'eix nor, tov meih tengx yie oc. Naaiv nyungc se mbuo maiv aapv jienv Tin-Hungh tengx mbuo, mv baac mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo ei Tin-Hungh nyei za'eix, maiv zeiz ei mbuo nyei hnyouv, maiv zeiz ei mbuo nyei za'eix. M'daaih hnangv wuov dauh butv gomh huv baengc nyei mienh tov Ziouv Yesu nor, ninh gorngv, Ziouv aac, se gorngv meih oix nyei nor, meih haih bun yie nyei gomh huv baengc, bun yie nyei sin longx cing-nzengc daaih. Naaiv nyungc waac bun mbuo hiuv duqv gorngv ninh maaih sienx fim nyei, ninh bungx hnyouv Ziouv Yesu tengx ninh nyei, mv baac ninh maiv aapv Ziouv Yesu. Se gorngv ei Ziouv Yesu nyei za'eix nor, Ziouv Yesu ziouc tengx aqv. Mv baac se gorngv maiv zeiz Ziouv Yesu nyei za'eix nor, se maiv benx haaix nyungc. Wuov dauh dorn nyei die naaic liuz, Ziouv Yesu ziouc gorngv, Meih naaic gaax, se gorngv haaix? Ziouv Yesu ziouc gorngv, Se gorngv haaix dauh maaih sienx fim nor, nyungc-nyungc zungv haih zoux duqv bun ninh nyei. Liemh zeih wuov dauh dorn nyei die ziouc gorngv, Ziouv aac, yie sienx aqv. Mv baac dongh yie maiv maaih sienx fim gaux wuov deix, tov tengx yie haih sienx oc. Mienh muoz-doic, wuov dauh dorn nyei die se sienx fim mau hnangv. Mbuo nyei sienx fim nor wuonv nyei, maiv mbungh mbienv, zeiz nyei saah? Zeiz nyei. Mbuo yaac maiv haih ceng-hlo gorngv mbuo maaih sienx fim gaux nyei. Yie hnamv daaih gorngv, mbuo dauh dauh maaih deix ziangh hoc mbuo m'daaih hnangv wuov dauh dorn nyei die nor, mbuo oix sienx Yesu, mbuo oix tov Ziouv Yesu tengx mbuo, mv baac mbuo nyei sienx fim maiv dingc, mbuo nyei sienx fim mbungh mbienv nyei. Mbuo maiv hiuv duqv dingc gorngv Ziouv Yesu tengx mbuo fai maiv tengx. Mv baac wuov dauh dorn nyei die gorngv waac daaih za'gengh longx haic tengx duqv mbuo, jangx taux mbuo yaac oix zuqc zuotc jienv hnangv naaic zoux. Ziouv Yesu gorngv mbuox liuz ninh, Ziouv aac, yie za'gengh sienx aqv. Dongh yie maiv haih sienx, dongh yie maiv sienx wuov deix, tov meih tengx yie sienx oc. Mbuo yietc zungv yaac baamh mienh, mbuo yietc zungv yaac corc maaih zuiz nyei. Mbuo maaih deix ziangh hoc mbuo zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, mbuo maaih deix ziangh hoc mbuo yaac zoux zuiz dorngc Tin-Hungh nyei. Se gorngv mbuo kungx yiem mbuo nyei hnyouv hnamv gorngv, maiv hiuv duqv dingc Ziouv Yesu haih zoux fai maiv haih, maiv hiuv duqv dingc gorngv Ziouv Yesu maaih qaqv fai maiv maaih. Se gorngv mbuo hnangv naaiv hnamv nor, mbuo zungv ziqc zuiz Tin-Hungh mi'aqv. Se laaix mbuo maiv maaih sienx fim, weic zuqc yiem Ging-Sou maaih ziex norm dorngx gorngv Tin-Hungh haih zoux duqv nyungc-nyungc nyei. Mv baac se gorngv mbuo laaic Tin-Hungh maiv duqv haih zoux fai maiv haih nor, mbuo zungv ziqc zuiz Tin-Hungh mi'aqv. Naaiv se longx nyei jauv. Mbuo jangx jienv tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, dongh mbuo sienx fim fai maiv sienx gaux Ziouv Yesu haih zoux nyungc-nyungc sic wuov. Wuov dauh die nyiemc ninh dorngc nyei dorngx se maiv sienx, mv baac ninh gorngv, Ih zanc yie sienx aqv. Yaac tov Ziouv Yesu tengx ninh dongh sienx fim mau, sienx maiv dingc nyei dorngx, tengx ninh haih sienx wuonv. Mbuo yaac sienx gorngv Ziouv Yesu dauh ninh nyei waac mi'aqv. Ziouv Yesu tengx ninh sienx wuonv, Ziouv Yesu maaih qaqv maaih lingc tengx ninh zorc ninh nyei dorn nyei. Ziouv Yesu cingx daaih zunc wuov dauh mienv cuotv. Yangh naaic jiex mienv yietc liuz maiv maaih qaqv maiv maaih lingc aengx bieqc daaih nyauv naaic dauh dorn, hoic naaic dauh dorn aqv. Naaiv se dongh Ziouv Yesu zoux 28 wuov nzunc mbuoqc horngh nyei sic. Se dongh Ging-Sou gorngv Ziouv Yesu maaih qaqv maaih lingc hingh jiex mienv nyei hungh se dongh naaiv aqv. Maiv maaih yietc dauh mienv haih noic duqv Ziouv Yesu. Da'faanh Ziouv Yesu nqoi nzuih zunc mienv cuotv hnangv, maiv gunv haaix nyungc mienv yaac baac oix zuqc muangx Ziouv Yesu nyei waac, oix zuqc ei jienv Ziouv Yesu nyei waac cuotv dongh ninh hoic wuov dauh mienh, bun wuov dauh mienh haih duqv njien-youh kuh yiem mingh wuov douc. Mbuo nyei buonv-sin yaac m'nziex maiv zuqc mienv hoic mbuo, weic zuqc maaih Ziouv Yesu goux jienv mbuo. Mv baac m'nziex mbuo nyei lingh wuonh zuqc zuiz ndoh jienv. Mbuo nyei lingh wuonh hnangv wuov dauh dorn nor, haaix zanc yaac zuqc zuiz nyauv jienv hoic jienv kouv haic. Hnangv naaiv mbuo yaac fih hnangv nyei, oix zuqc ei jienv Ging-Sou nyei waac sienx jienv mingh, mbuo ziouc haih duqv Ziouv Yesu bungx nqoi mbuo. Mbuo nyei buonv-sin yaac duqv longx wangc siangx, mbuo nyei lingh wuonh yaac duqv njien-youh yiem Tin-Hungh wuov aqv. Baengh orn nyei oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex. Longx-longx sienx Yesu zingh baengh orn.